Shalom ve erev tov lekulam, erev tov, ibonchauvin erev tov. Pathen phatsah hi ahile tu ahung lhung ding Sabbath ahi, Parashat Pinchas isim diu tan, tuni sei diu chule Parashat Pinchas chungchang thu sei u hitin. Parashat Pinchas a kona hi jildoh thei tamtah um intin. Tun Parashat chu ana pan leu hen. Pinchas ben Elazar ben Aharon haKohen, heshiv et chamati me'al bnei Israel, bikano et kinati betocham, velo kiliti et bnei Israel bikinati. Bung 25, chang 11na a chu Pinchas chu ipi ati ahile Ben Elazar ben Aharon tia kisei sese ham ti chu. Ben Elazar atile Pinchas ben Elazar, Elazar chapa Pinchas chu nati jongle hun set chu la. Ipi ati ahile Aharon jong nagamin phah khelkhel ham iti ahile Israel mite ho loi hin Zimri agatha a chu Kosbi toh Zimri umkhom hon, hiche umkhom hon jeh a chu Pinchas chia Zimri toh Kosbi chu agatha ahi ti chu. Agasutlih chu mipi ten ipi ti asei tauvam ti ahile amapa hin hitabanga thangthipna anei hi, hitabanga mi thana ding lunggel anei pa hi Aharon hina a kon hipoi, Aharon tupa ahipoi, ama hi Puti tupa ahina akilah khah jeh a, hitia hi mi thana thei lunggel anei ahi ti chu. Chijeh a chu i Torah uvin Pathen in, ahipoi. Aman hitabanga mi thana ding lunggel anei pa hi, kei toh nampi Israel ho kikah a chamna asem joh ahin. Hiche hi hoiya pat a kilah ham, ama hina hi Aharon a kon mong mong ahi. Puti a kon ahipon, Avodah Zarah ti a kon ahipon, Aharon a kon joh ahi ti photchetna dinga chu Ben Elazar ben Aharon tia kiminvo khelkhel avel vel a kisei ahi ti chu. Ale langkhat kitna jong, athudan ho, ipi ipi dan ho chule chun parasha dang midang nang sei ho a jong najah tho diu ahin, tuni hon sei diu pa hile jat chom beh a sei u hitin. Am Israel ten ipi ati ahile, Pinchas chu hitia chu complain abol thei u ham, iti ahile, Zohar lekhabu in asei banga, Zohar lekhabu nung asei intin. Am Israel ten aginmo chu amapa hi achangcha hitabanga thil abol pa hi ama lunggel a kon hipon tin, Puti lunggel, lhagao phalou, Avodah Zarah te, Kohen Gadol pa, lhagao in akithopi hitei ding ahi, atiu ahi chu. Leiset chunga thil ibol tapou hi, alhagao neitu um soh kei ahi ti chu. Zohar lekhabu in, ipi ti asei em tile, כי אין דבר בעולם שאדם יכול לעשות בכוחו עצמו, מבלי סייעתא דשמיא. Leiset chunga ithil bolna ho, thil ibol jouse lolhinna hihen lang, lolhin louna hihen lang, ipi hihen lang, ima jouse hijing jongle, thil jouse hi Pathen a kon ngen ahi ti chu. Pathen a kona panpina umlou ahile, Pathen a kona thil gonsa umlou ahile, imacha hithei lou ahi ti chu. Hitobang ma a chu Zohar lekhabu in. Chuti ahile veleu chun, דבר שבקדושה, Pathen natoh langpang hihen lang, in choh langpang hihen lang, gari choh langpang hihen lang, ipi langpang hijing jongle, סייעתא דשמיא, Pathen a kona panpina umlou a, phatsahna umlou a ahile, hitabang thil chu lhung ngai ngai lou ding, lolhing ngai ngai lou ding ahi ti chu. Zohar lekhabu in. Ale tun. סליחה. מזאת נלמד ונבין כי בכל עת שאדם מבקש לעשות את רצון השם, סייעתא דשמיא, mi khat chun Pathen natohna ding hihen lang, a mitzvah ho bolna ding hihen lang, Torah jilna ding hihen lang, ipi bolna ding hijing jongle, Pathen a kona thum angai e ti chu, hiche a kona ijildoh pau chu. Mipi ten ipi tile Pinchas chu complain thei u. Lhagao panpina nei, lhagao panpina nei ahi ti jeh a chu, hinge amo gel, amo lunggel a chu Avodah Zarah lhagao in apanpi dan a agel u chu hina chu. Tia chu agel u, ipi pi jongle, lhagao in apanpi vang chu hina, hijongle, Avodah Zarah lhagao in apanpi vang chu hipon, Zohar lekhabun sei banga chu thil jouse hi eipanpi um soh kei. Tun jong Gemara nasim tai. Gemara Kusiot lah a chu nalut ta chu. Gemara Kusia nalut chu, nahet thei mong mong lou, nalhuh sunga lut thei mong mong lou. Hijeh chun Pathen koma taovin lang hile chun hiche Kusia, Gemara Kusia, hiche Kusia ana jih pa, hiche ana jih pa Rav Papa chu alhagao van gam a pat a hung kumsuh a, leiset a hung kumsuh a, na sunga hung lutna, hetthem theina na hung honpeh ding ahi ti chu Zohar lekhabu in. Achuti jeh a ve leu chun, taona a ipi ti man ji o. ויהי נועם השם אלוהינו מעשה ידינו כל מעשה ידינו כוננהו, tia isei jing u chun na, taona leshem yichud ho isim teng leu, taona khat man masang, ahilou le tefillin vei masang, tzitzit sil masang ti ho, taona ga man Sefirat HaOmer sim masang ti ho khu leshem yichud um ve ta. Hiche leshem yichud na khu achaina lam thim a khu, ויהי נועם השם אלוהינו על מעשה ידינו כל מעשה ידינו כוננהו, tia isim u khu. Motzei Shabbat na jong isim u chu. Motzei Shabbat teng jongle khun hiche ויהי נועם ומעשה ידינו, keiho thilbol, kakhut uva kathilbol u, כונן עלינו מעשה ידינו כוננהו. כונן, כוננהו chu chunglanga pat in Pathen in keiho thilbol jouse hin eihung kithopiu hen tin ahi chu, ויהי נועם השם עלינו מעשה ידינו כל מעשה ידינו כוננהו tia isim pa khu. Hichu Motzei Shabbat na jong, Arvit Motzei Shabbat na khu, Amidah jou a, Motzei Shabbat na ihap be nau sunga khu ve leu chun, ויהי נועם jong kisei ve ta. Ipi jeh ham? Tua kipat na hi weekday a lut ding kahi tauvin, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday a lut ding kahi tauvin, hiche nikho, hiche weekday hoa katoh katham nau jouse a kithopina neipeuvin lang, tia thumna ahi ti chu. Chuti ahile, Pinchas ben Elazar jong chu kithopina amu tin ahi chu. Mipi ten aginmo ding uva chu Puti, Yitro lhagao, ama hi Midian Kohen, Avodah Zarah te dinga Kohen Gadol hin tin. Hiche Kohen Gadol pa, Avodah Zarah te Kohen Gadol pan lhagao in hung kithopi hitei ding ahi, ti ginmo jeh a complain abol u ahi ti chu, Am Yisrael te chun. Hinla Pathen in ahipoi, ama hi Juda momo ahi nai, Aharon hina joh kilah ahi, tia photchetna dinga chu Ben Elazar ben Aharon tia avel vel a kisei ahi ti chu. Tun khat kit na, Zimri hi koi ham? Zimri hi Simon phung hin tin, ale Simon hi koi ham tia ahile Yaakov chapa Simon chu hin tin, ale tun amaho history hi themkhat ve leu hen. Zimri hi koi hi a, koi lhagao ham iti ahile, ban le Simon hin ipi abol a, hitabanga ama phunga kona Zimri hitabanga jon thanghui a hung kichem ding mi chu ama a kona hung peng thei ham, ti pa chu ve leu hen. Masan, Bereshit na phung le chang ho kiseina a chu, Parashat Vayigash a chu na, Bereshit bung 46 chang 10 na a chu sim leu chun, kichehsel a kijih, Saul ben Hachnani ti chu. Koi ham Saul ben Hachnani chu? Saul ben, Saul chu Saul hi a, ben chu chapa tin ahi, Hachnani, Hachnani chu ipi ham? Canaan chapa tin ahi chu. Canaan chapa Saul chu tin ahin tin, koi hi o Canaan chapa Saul? Am Israel te phung kisimna lah a, Canaan chapa Saul tia hung kiminvo jing chu koi ham iti ahile, ama hi ve leu chun Simon phunga kona chu ve leu chun, Simon te phung kisimna lah a chu ve leu chun, Saul ben Hachnani kiti ve ta. Ama chu koi ham iti ahile, Dina cha ahi ti chu. Midrash Rabbah Parashat Vayishlach a chu, Vayishlach Pei Yud Aleph na a chu, Simon chapa, Simon katin, ikhat hiche Ben Hachnani hi koi ham tile Shechem toh Dina cha ahi hon e ti chu. Iti dan a o, iti ahile, tun ve leu chun, Midrash Rabbah Parashat Vayishlach Pei Yud Aleph na a chu ipi ti asei ham ti ahile, Simon toh Levi in Shechem te chu aga tha chai hon ta chu. Aga tha chai jou nung hon a hi, Dina chu anungpui got hon le, Dina anom tapoi ti chu. Ji neisa kahitan, mi ji hisa kahitan, ipi khoh tah nangho nung kanjui ding ham? Kei kon eikichempi ta ding ham, ji neisa? Tia hi ahung nom tapoi ti phat. Hiche phat na chu Simon hi akihahsel in hungin, ken kakichenpi ding nahi ati chu. Hiche chu ve leu chun. Ale, ahung kicheng hon ta. Amani kichenpi hon, ahung kichen hon a chu, hiche, hinge Dinah chun hile, nao ana vop man ta chu. Hiche a, anao nei chu Shechem toh acha hon chu, Saul ben Hakhnani kiti pen chu hintin, Simon in Dinah akichenpi tah jeh a chu ama phunga alah lut intin, a chu amaho phung lah a hung kisem a. Hiche Saul ben Hakhnani chapa chu Zimri hung hi kit intin. Tua Zimri iti pau na tuchung parasha a. Veleu chun, Panak Raja kiti lekhabu a jong kisei intin, Rishonim hon jong asei uvin tin, Rishonim ho lah a Tur, ban le Da'at Zekenim Tosfot kiti ho, Targum Yonatan ben Uziel, Targum Yonatan ben Uziel in Parashat Vayetze a jong chu asei intin, Dinah hi koi cha ham ti chu. Simon in ipi ati le hitabang thil shtuyot chu abol thei ham. Hitabang a thil stupid chu abol thei ham ti chu. Sopi hon chu la, nu cha hon chu la. Ipi ti le kichenpi thei ham ti ahile, tun veleu chun Rishonim ho lah a asei u. Tur in, Tur a jong kisei intin, tun, Targum Yonatan ben Uziel in aseina a lut leu hen. Parashat Vayetze a chu. Hiche Dinah apen ding pa hi veleu chun, athusim jong ihetsau hiding hintin. Rachel hin, nao avop hin, numei avop e ti chu na, Midrash in. Ale, hiche pen a chu Leah in nao avop chu, pasal avop e ti chu. Hiche phat na chu Dinah, Leah hi tao intin Pakai lungset tah a kei nao vop hi pasal hisah da tan lang, numei joh hisah tan. Ajeh chu kanaonu Rachel hi suhte ho sanga pasal anei lhom joh ding jeh in kangai nom pon, kangai ngam pon, hijeh chun kei nao vop pasal hilaipi hi kanaonu pen lang. Kanaonu numei avop khu kei neipen. Tia hi Leah hi atao tai ti chu. Atao phat na vantil hungin ahung lheh tu e ti chu. Chuti ahile, hilkhati, halakha dungjuia chu, lefi halakha dungjuia chu, Dinah chu koi cha ham, ti ta. Halakha in ahoilai pa avet nam ti le, ahung kijilna, ahin vop te ho loi, ahin vop tu te a kona alah ahi ti chu. Koi ham ahin vop tu chu, Dinah kon ahin vop masat ham. Rachel in avop ahi ti chu. Nale. Ahivanga chu, slicha, lefi halakha dungjuia chu koi cha a kisim am iti ahile, Leah cha a kisim hitai ti chu. Ahung pen ahi tah jeh a chu. Ahung pen ahi tah jeh a chu, Leah cha a kisim ahivanga chu, koi vop ham iti ahile, langkhat kit na chu, Dinah, Rachel vop hintin. Chuti ahile, Simon dinga chu, anu cha ahilou jeh a chu. Chulai khanga chu, Torah ana kipe nailou hi a. Torah akipe nailou ahile, Noah dan sagi ho chu umna chu jong le, Noah dan sagi ho dungjuia jong chu, Noah te dan dungjuia, leiset mi dan dungjuia jong chu, inu cha lou toh kichen thei ahi ti chu. Ipa cha hi, hijongle inu hi kibang lou ahile, ana kicheng thei u chu, Torah apeh masanga chu. Chuti ahile, muta rei chu Simon a dinga, hitabang shtuyot abol e iti vang uva chu, hilou ei chu. Dinah chu, adihtah a koi hin vop ham. Koi thisan a kon ahung kivop ham iti ahile, Rachel a kon ahung kivop tin ahi chu. Masechet Yevamot, Tzaddik Gimel na a jong kisei in, Tzaddik Gimel Amud Bet na a chu sautah Baraita thu, Agada thu hilou. Hiche lai a hi sautah kusiot, hard question. Kusiot sautah asei uvin tin, mi khat chun, ji neilou a numei khat aumpi ahile, aumpi nu chun nao ahin vop a, cha anei ahile, achapau, acha chun, naosen hung peng chun, anu chu iti akou ding ham tile, hiche, akeh khat asopi, akeh khat anu ahi ti chu. Apa jong chu, akeh khat a u, akeh khat apa ahi ti chu. Masechet Yevamot a chu, Tzaddik Gimel Bet na chu. Hiche kusiot chu, ken jong hoitah a katopi man hih in tin, kaga vet jap in tin, ahivang hoitah a katopi man hih a. Hitabanga chu veleu chun. Chuti ahile, tua Simon in Dinah kichenpi. Leah chun ahi, Dinah chun ahile, nao ana vop ta chu. Ana vop in tin, Shechem toh nao ana vop man hon. Hiche acha hon hung peng chu Saul ben Haknani kiti chu. Saul chu Saul hita. Ben Haknani, ahile ben Dinah ti tang o, ahile ben Simon, ahile ben Shechem ti tang o. Ipi dia Haknani ti ham ti ahile, Dinah, Canaan mi toh ana kicheng nu chapa, tina ahi chu, ben Haknani ti pa chun. Hiche Saul ben Haknani a kona hung peng Zimri chu, tuchung parasha uva. Hichan geiya chu boina ana sem in tin, hitabanga chonchan a hung um phat na chu Pathen hung lunghang a, Pathen in Am Israel te hi mihem 24,000 jen gotna peh a tha chimit ding ago tai ti chu. Chuphat na Pinchas in kache a, chema gadot lih ahi chu. Zimri toh Kozbi chu. Chuphat na Pathen in Pinchas in kakah hon a chamna asem e ti chu. Ale tun. Pinchas chungchang thu alut leu hen, Zimri chungchang thu chu azov ngatau hitin. Isei be ding uva le, sei di tama tam in din, Zimri chungchang thu, Saul ben Haknani chungchang thu hong chu, chule Pathen in pha eipeh uva ahile, achom beh a hoitin sei kit nau hitin. Ale tun, tuchung parasha u Pinchas a, Pinchas ben Elazar ben Aharon HaKohen kitina chu. Pinchas ka'amur hu Eliyahu. Eliyahu ahi ti chu, Pinchas hi Eliyahu lhagao ahi ti chu. Eliyahu chungchang thu a themkhat lut jep kit u hitin. Pinchas hi Eliyahu ahi tah le. Pinchas in Pathen toh Am Israel kikah a chamna asem, atonsot a dinga chamna asem banga, Eliyahu in jong khonunung teng le Israel te sunga chamna ahung sem ding ahi ti chu. Motzei Shabbat teng le khun ve leu chun. Motzei Shabbat na piyut khat isim u khat nan seipeh le veng. Piyutim khat kisim in tin Motzei Shabbat sei le Eliyahu Hanavi tia kisim khat. Eliyahu Hanavi, Eliyahu Hatishbi, Eliyahu Hagiladi, Bimhera Yavo Eleinu im Mashiach ben David. Motzei Shabbat teng le Eliyahu in Mashiach hung ding phat hung phonpeh diu hin tin. Chijeh a chu Motzei Shabbat sei le hiche la hi kisa ji ahi chu. Piyut hiche la pa hi. Hiche a piyut khu Aleph Bet dungjuia kigol hin tin. Aleph Bet dungjuia kigol lah a chu a verse khat sunga hi ipi kisei ham tile, Ashrei mi shera'a panav bachalom. Ashrei mi shenatan lo shalom. Mi khat chun koi tabang touvin, amanga Eliyahu melmu aum ahile, mi vangpha tah ahi ti chu. Chujongle, amanga koi tabang amanga Eliyahu melmu a Shalom agati ahile, mi vangpha tah ahi ti chu. Hiche Motzei Shabbat na kisa la a khu na. Hiche la a khu a verse khat a khu, a verse khat sunga khu, hiche thu chu kisei ahi chu. Chuti ahile Eliyahu imanga imu ahile thil phatah tin ahi chu. Imu sehseh hilou a, Shalom. Eliyahu Hanavi Shalom ti thucheng jong isei dihset na hile, ahoi dihset e ti chu. Ale tun, hiche hi a source hoilai ham, kon asei ham tile, Magid Meisharim kiti lekhabu, Maran Rabbi Yosef Karo in ajih. Magid Meisharim lekhabu a kona hung kiladoh hin tin. Abana aman ipi asei be kit nam. Koi tabang Eliyahu amanga mu a, step thum aume ti chu. Step thum chu khat chu hile amanga mu meimei na. Shero'eh bachalom. Amanga namu jong chu, namanga Eliyahu namu. Imacha nasei lou, namu meimei, amel namu meimei. Level number 1 ahi ti chu. Apha chu, hijongle level number 1, level thum chan gei um intin. Abana anina a chu, Eliyahu toh namanga nakimu hon a, Shalom nati. Shalom nati chai chai a nahung khah ta. Aban um be lou. Hichu, Madriga Sheni ahi ti chu, level nina ahi ti chu. Athum channa a, Eliyahu namanga namu a, Shalom nati a, aman jong Shalom lekha anle ti. Nanle donbut ngeingei ahile, ipi ti ding ham ti chu. Rabbi Yosef Karo in. Koitabang Eliyahu amanga mu a, Shalom tia asei a, aman jong ahin le donbut ngei ngei ahile, Muftak lo shehu ben ha'olam, ha'olam haba kal ding ahi, tin ahi chu. Namanga Eliyahu namu a, Shalom nati a, aman jong Shalom nati ngei ngei ahile, olam haba lut ding ahi, tin ahi chu. Guarantee ape in tin, Rabbi Yosef Karo in, koitabang amanga hitabang amu chu um le, olam haba kal teitei ding ahi ti chu. Langkhat kit a jong, Maaseh Sipurim khat, thusim khat a jong, Masechet Sanhedrin, Tzadik Chet, Amud Aleph na a jong chu, Rabbi Yosha ben Levi, athi phat alhin a hi, Malach Hamavet, thina vantil hung in tin, athat dinga hung in tin, hile, Rabbi Yosha ben Levi in, nei tha thei lou ding ahi, nei tha masang in, ka chanvo ding nei mu masat sah in ti chu. Olam haba a hoilai muna ka um ding ham, hoilai ka phah ding ham, meidil ka che ding ham, olam haba ka che ding ham, olam haba a jong hoilai room a ka um ding ham, ti nei musah masat in ti chu. Hicha chu Malach Hamavet in jong, vantil pa jong chu apui le e ti chu. Van gam a tour aga bolpi tai ti chu. Avah le hon a, hicha hi aman jong, Rabbi Yosha ben Levi in jong, Eliyahu ahin kimupi e ti chu. Eliyahu ahin kimupi na hi ahoupi e ti chu. Shalom lecha Rabbi, ati ahile khat pa in jong, Shalom lecha ben Levi, ahin le ti e ti chu Eliyahu in. Hicha a kona hung jildoh thei in tin. Aban le Meisarim, Magid Meisarim lekhabu a kisei dan dungjuia chu Rabbi Yosef Karo in jong asei chu. Hitabanga imang a jong hitia chu imu a, Eliyahu in jong Shalom tia eile donbut le, olam haba chapa nahitai tin ahi chu. Ale tun, Pinchas chu Eliyahu ahi ti tauva ahile, Eliyahu hi, ipi ham, ahinga vangam kal iti uvin tin. Ahinga vangam kal a, ipi jeh a ahinga vangam kal ham, ama phat lai a hi, miho hin Brit Mila chungchang thu a hi, ipi ham ana khohsah behseh lou jeh uva Pathen koma complain aga bol chu, Eliyahu hin. Pathen, na mite, na chate in Brit Mila jong angai poimo tapouve, ati. Chuphat Pathen in Eliyahu ahing sana, ahing changa van gam a la tou in tin, mihem te hon, mi Am Israel te hon, Brit Mila ibol seh leu, Eliyahu hung ji ahi ti chu. Pathen in ahin sol ji chu. Ve tang Brit Mila abol pouve nati leu, o che tang, tua khu Brit Mila abol tau khu, tia hi ahin sol ji ahi ti chu. Nidang lai, Sefer, nidang lai lekhabu, chondan ho kijihna lekhabu a jong kijih in tin. Hitabanga hi chondan khat ana nei u chu. Ipi ti chondan nei uvam tile, mi khat in pasal chapa, chapa pasal anei teng le, ipi abol ji uvam tile, Eliyahu touna ding hi ni thum masanga konin agongtup akoi ji tauve ti chu. Hinge, special tah a Eliyahu touna ding khel khel a, mong mong a nanei talou ahi jongle, na insunga natouna dei pen dom, ahoi dom pen chu lhengdoh in lang, hiche chu hoiten pon pha in lang, hiche chu Eliyahu touna ding tin, koidoh tan ati chu. Hitabanga chu minhag ana nei kha, ana nei uvin tin, ipu ipa te ho loi chun, ni thum masanga, Brit Mila masang, ni thum masanga kon hin Eliyahu touna ding chair ado pan ji tauve ti chu. Chair ado uvin tin, hiche chair chunga chu ipi akoi ji uvam ti ahile, Tanakh, Chumash, Tanakh hilou le Chumash akoi ji uve ti chu. Hiche a chu, Chumash a chu ipi parasha aphetdoh ji uvam, iti ahile, tuchung parasha, Parashat Pinchas hi phetdoh san akoi ji uve ti chu. Okay? Ti chu chondan chu halakha hilou pi chu, ateitei ding lou pi chu, chondan ana bol ji uve ti. Ajeh chu ipi ham ti ahile, Eliyahu chu Pinchas lhagao ahi, iti tau chu. Chuti ahile, Eliyahu chu, eiho koma iti le hung ding ham, Brit Mila ni le hung ding ahi jeh a chu, welcome na kibol ahi chu, invite na kibol masa ahitai chu. Chujeh a chu Eliyahu hung ding ahi jeh a, Eliyahu chu koi o, Pinchas hi kit ahi chu. Chujeh a chu Parashat Pinchas khel khel chu phohdoh sa kikoi a. Ale langkhat kit na chu halakha dungjui a chu Chumash, Torah kiti ho hi phetsa, akihongsa dalhah ngailou hilou o, kikoi ngailou hilou o. Okay. Beseder. Koi ngailou ma chu. Ahivanga ipi nabol ding ham. A parasha chu phohdoh san tin koi in lang. Pon khu in ti chu. Chuchu ipi jeh a ana bol jiu ham iti ahile, hitobanga Eliyahu touna ding ni thum masanga kona gontupsa in akoi u. Ahung ding ingahlel dan u, idei dan pau chu Eliyahu in ana mu tengle chapangpa, Brit Milah bol ding pa chapangpa jong chu venna apeh a, damtheina apeh ji ahi ti chu. Tun Pinchas chu Amru Chazal, Yalkut Shimoni, Parashat Pinchas, Parashat Pinchas a chu ipi asei em Yalkut Shimoni. Pinchas ben Elazar in, Am Israel, ata natata shalom ben Israel uben ba'olam haze. Hiche lai leiset a nangin Am Israel te toh kei kikah a chamna nahin sem jeh a, af atid lavo, ata hu she'atid liten shalom. Khonunung teng jongle, phat kichaina teng jongle, nangma ma in Am Israel toh kei kikah a chamna nahung sem kit ding ahi ti chu. Chuti ahile, injo langa isei u Meisharim lekhabu a isei tobang uva, Rabbi Yosef Karo ho, koi koi ho, Rishonim ho, jouse lekhabu dunga kimu dungjuia chu, Eliyahu Hanavi hi, khonunung tengle, Mashiach hung ding phat phongdoh a, phong dinga hung ding ahi ti chu. Alah a jong isah sah jing u kholana le. Eliyahu Hanavi, Eliyahu Hanavi, Bimhera yavo eleinu im Mashiach ben David. Mashiach ben David hung ding phat in phondoh peh diu. Chuti ahile, Pinchas chu Eliyahu themgao, lhagao tin ahi chu. Ahile tun Eliyahu chu, Eliyahu min, Aleph, Lamed, Yud, Hei, Vav. Ti chu, Gematria ana khutna ahile, 52 hintin. Pinchas. Pinchas chu, Pei, Yud, Nun, Chet, Samech hintin. Gematria ana khutna ahile, 208 ahi chu. Matayim veshmone, 208. Ahile, 208 chu Eliyahu min Gematria toh kikhival ta chu la. Chuti ahile, Pinchas min spelling Gematria jat chu Eliyahu in ana phah theina dinga ipi ngai am iti ahile, Eliyahu min Gematria 52 chu li vei multiply bol le chun 208, 208 kituh chen ahi ti chu. Hiche li vei pa jin pi vetsah o. Li chungchang thu ngen a hung kisabui kit ding intin. Ipi jeh a li vei? Ipi jeh a li vei ham tile Arizal in ipi asei am? Brachot, Arizal in, Masechet Brachot na asei u, Chazal ten asei u chu ngai uvin ti chu. Brachot, Masechet Brachot, Daf Dalet, Amud Bet na chu. Michael be'echad, vantil te chungchang thu number ho apeh intin, Michael chu number 1 a apeh a, Gabriel chu number 2 apeh intin, Eliyahu hi number 4 apeh e ti chu. Number li apeh e chu. Number li toh hisap tha ahi ti chu Eliyahu hi. Masechet Brachot na chu. Hitia chu sei chu Masechet Brachot na. Chuti ahile Eliyahu chu li toh kisai tin ahi chu. Ipi jeh a li toh kimehbeh o Eliyahu kiti pa chu? Ipi jeh ham itile Pinchas lhagao pengkon ahi iti tauva ahile Pinchas number mama ana phah theina dinga ama hi li toh mehbeh ngai e chu. Eliyahu Gematria 52 chu li vei multiply nabol tengle Pinchas min Gematria jat hung pha thei chu. Ajeh chu ipi a Pathen in kitepna chu Pinchas koma. Tu pet tah a nangin Am Israel toh keiho kikah, kei kikah a chamna nasem banga, khonunung teng jongle chamna nahung sem kit ding ahi ti chu. Chamna sem ding ahi jeh a chu, Pinchas hi ngai chu, chamna hung sem kit ding chu. Ahivanga chu amin chu Pinchas hung hi talou ding, Eliyahu hung hi ding ahi chu, Eliyahu hung hi ding ahile, Eliyahu chu Pinchas Gematria phah theina dinga ama hi li toh kimehbeh jing ahi chu. Abiur Nosaf ve kit leu hen, Zohar lekhabu in asei banga chu Eliyahu Hanavi hi ipi jeh a hung ham tile, Etz Hada'at, Theiga chu. Theiga ina neh pau sempha dinga hung ahi ti chu. Slikha ka khut khut jing chu slikha ngaidam. Torah a chu ipi, Torah a chu pasuk khat, bung khat sunga hi, verse khat sunga, otiot, alphabet, aleph, bet na alphabet lah a, vav to tav hi, livei kijomin, akisei e ti chu. Vav, tav, a spelling jing jong chu, vav to tav umkhom chet chet. Vav kikah a, vav to tav kikah a imacha umlou a, vav to tav kijom a. Livei jen aum e ti chu hitabang thucheng, word meaning word chu. Bereshit bung 3, chang 6na a. Khava in theiga aneh chungchang thu kiseina. Verse a chu. Bung 3, Bereshit bung 3, chang 6na a. Ei pao na sim le um hi ve ta. Ivrit pao a chu, Vatere ha'isha. Numeinun amu tai ti chu theiga chu. Vatere, vatere, vav, tav, resh, aleph na. Ve ta vang, vav, tav iti tau chu khatvei hung, khatvei um ta. Isha ki tov ha'etz lema'achal. Thei chu amun neh dingin avelel tai. Vatikach mipirio, vatikach. Vav to tav, kijom kit. Mipirio, theiga chu ala in. Vatochal. Ane in, vav tav, chaf lamed. Vatochal. Thumvei ta. Aliveina a dinga. Vatiten gam le'ish ima vayochal. Hiti chu aman jong ala in, pasal pa jong ape tai. Ti chu neh dingin. Livei ta, vav to tav kijom a, verse khat sunga hung kisei chun. Ipi aseina ham iti ahile, hiche theiga neh jeh a chu leiset chunga gezerah mita, thina hung umlou hintin. Thina hung umlouna dinga chu, vatikach, vav to tav. Vav to tav hi ipi spelling lah a jao kit nam, adanga iti ahile, mavet, mavet ti chu thina, leiset a thina hung um patna chu, hoiya hung kipan ham, hiche verse a kona chu thina hung kipan ahi chu. Bereshit bung 3 chang 6na a kona chu. Hiche theiga aneh chungchang thu, theiga aneh a kipat na chu, leiset a thina hung um. Nale. Chutile, thina hung kipatna ding thucheng a verse a kona chu ipi jildoh thei um am. Thina spelling ni vav to tav. Vav to tav livei ta. Mavet. Mavet chu thina hi a mem vav tav hi a. Mem jaolou a hung hi tengle vav to tav bou. Livei chu ipi vetsah am, Eliyahu hi ipi toh kitekah o, livei, li toh kitekah u chu, Eliyahu chu. Chuti ahile Eliyahu ahung kipat tengle hiche livei chu, vav to tav a chu, Bereshit bung 3, chang 6na a chu, mem ajaolouna vav to tav. Pa livei kiphah poh chu, Eliyahu kikumna mun hintin. Chuti ahile Eliyahu hung um kit tengle, leiset a chamna hung um kit ding tai tin ahi chu. Ipi jeh ham iti ahile, Pinchas ben Elazar in jong ipi abol o, Pathen in Zimri toh Kozbi hi chonchan jeh a chu, Pathen in Israel te lah a hi natna lha a, thi gamsah ding agot ahi chu, tha gam ding agot ahi chu. Tha gam ding agot chu, tha ding kiti, thi ding kiti chu mavet ahi chu, thina chu mavet, ivet pa mavet ahi chu. Ipi atile hiche mavet pa, hiche thina pa chu hung tang o, Pathen in Am Israel te atha chimit gotna chu ipi jeh a hung tang o, Pinchas jeh a hung tang ahi chu. Hitobang ma chu Pinchas, lhagao hung pengkon, Eliyahu chu. Aman jong khonung tengle Shalom ahung bol ding. Chuna dinga chu Eliyahu chu li toh kimehbeh. Ipi jeh a li toh namehbeh ding o. Pinchas ahi theina dinga chu. Pinchas hina pa kilah theina dinga. Pinchas hina kilah theina dinga chu ipi ngai o. A gematria jat, amin gematria jat chu phah ngai e chu. Ale Eliyahu seh seh chu 52 hi a. 52 chu Pinchas gematria jat aphahna dinga chu Levin an gop ma hile 52 chu 208 hung phai chu. Ale tun. Hitabanga chu Eliyahu hung kipat teng le, hiche thina vantil pan jong tha anei lou ding tai ti chu. Thina vantil in tha anei talou ahile, ipi jeh a tha anei lou ding o. Ajeh chu Eliyahu jong thilou ahi ti chu. Eliyahu jong athilou a vangam kal hi a. Ipi abol tam Pathen in. Ngai tavang. Doresh Zion lekhabu a chu, Rav Ben Zion Mutzafi in asei chu. בשער השמימה אומר המדרש, Midrash in hitin asei e ti chu. בשעה שעלה בשער השמימה, vangam akal ding teng le, Eliyahu chu athi a, Pathen in vangam a alah tou a chu, vangam khat na hin, hui ahin ati chu. בגופו, הניח את גופו בחלל באוויר. Hui lah ahin, atahsa adalha den in. Hui lah a chu atahsa adalha na, adalha den a, hitia chu, alhagao seh seh chu, vana gache jiji. Leiset a ahung a mihem ho ahung patep ding teng, ahilou le Brit Mila a ahung ding teng le, atahsa chu ahin kile von kit jia, tia chu leiset hung kum kit ji ahi ti chu. Vangam akal kit ding teng le, asutlhah kit jia, mihem in ikhalup u, ikot u, isongkhol u, isutlhah uva, iban tabang bang uva, aman jong hitia chu aban ji ahi ti chu. Jingkah hung kitho teng le, isongkhol i-ah kit tabang bang uva, aman jong, leiset a hung teng le, songkhol ahin ki-ah kit ji, atahsa pa chu ahin ki-ah kit ji ahi ti chu. Hitobang ma chu vele chun Pinchas in jong mihem, Am Israel sunga 24,000 jouse thi ding laipi chu Pinchas ben Yair in, Zimri toh Kozbi hitia gasut lih phat na chu Pathen lunglhai a, Pathen ahung lungdam phat na atha lou ahitai ti chu. Mi khojahpi thi ding lai chu aman stop akabol ahi ti chu. Ale tun. Pinchas in Zimri toh Kozbi athana dinga chu ipi amanchah am ti chu. Romach. Romach ti chu tingcha. Na. Tingcha asutna ahi ti chu. Tingcha asutna adop ahi ti. Khut lang khat na ta adop sang ahi ti chu. Chunglam a adop sang ahi ti. Mi ni tah oi a pat a kidot tou a, tia kidom jing kiti chu. Hithei mong ding hinam ti chu. Nana ngai le chun tun. Hiche Romach chu, ויקח רומח בידו, אותיות רי"ש חי"ת. Romach lah a chu, injo langa isei u, Mavet, thina vantil, thina kiti hi Hebrew pao a Mavet kiti intin, Mavet chu, Mem ahung jao teng le bou chun thina pha hi ji hi a. Thina jao lou a, Vav toh Tav bou seh seh chu. Thina hilou. Mem ahung jao teng le Mavet hung hi ji. Chuti ahile Romach spelling a jong chu Mem ladoh le chun. Pinchas in thina ding ahuhdoh banga, asuh stop banga chu. Thina spelling mong mong chu nalahdoh ding. Romach. Tingcha spelling Romach chu. Mem chu nalahdoh ding. Mem chu nalahdoh ahile Resh toh Chet bou chu Gematria a ijat pot nam. 208. 208 hung pot nei chu. Pinchas min Gematria jat chet hung potdoh kit nei chu. Langkhat kit na jong. Tun ladoh louvin. Romach seh seh chu. Romach iti seh seh u chu. Romach chu Gematria in khutna hile. Adih tah a chu 248 hintin. 248 chu. Koitabang Kiryat Shema sunga jong hi. Kiryat Shema Parasha jouse khu in sim a hile 248 word anei chu, words anei intin, thucheng um intin. Koitabang jan imut ding kon, Masechet Brachot, Daf Hei, Amud Alef na a chu. כל הקורא קריאת שמע, כאילו אוחז חרב של שתי פיפיות בידו. Koitabang imut ding kon Kiryat Shema sei a chu, imut ding kon a Kiryat Shema sei a chu, akhut na chemjam ani ni a alang langa him choi tabang ahi ti chu. Tehillim a, Tehillim 149, chang 6na a. Romemut el bigronam, alol ho mu ging leu leu in Pathen avah achoi un. Vacherev pipiyot beyadam, akhut uva chemjam akichoi uve ti chu. Chijeh a chu thina vantil in anailut thei lou ahi ti chu. Koitabang Kiryat Shema a i al hamita, imut ding kona Kiryat Shema hoitah a sei a chu. Tehillim a jong kisei, Masechet Berachot jong kisei, thina vantil in anailut thei lou ding ahi ti chu. Pamo lou a, imut pet na thi um lou ding tin ahi chu. Ale tun, Eliyahu kiti hi li ve ahi, li number, number li toh tekah ahi hi dan dan chu ve leu chun. Pinchas jong chu, Pinchas in jong Zimri toh Kozbi asut lih dinga chu, adot lih dinga chu, ama changseh lhagao ahipoi ti chu. Lhagao li kigom a, Pinchas chu lhagao li kigom ahi ti chu. Pinchas ama hita, Eliyahu lhagao jong hikit ta. Aban le apa neo toh, apa neo ti ding, apa lin ti ding ham, apa lin teni, Nadav toh Avihu lhagao jong hung lut tha kit ahi ti Pinchas sunga chu ti chu. Hutile lhagao li um tin ahi chu Pinchas sunga chu. Lhagao li. Ti chu hin tin, Eliyahu in, khonunung teng le, hitabanga chu li vei tah, Pathen thu hetthei louna hihen lang, Gemara hetthei louna hihen lang ipi hijongle, hitabanga Torah hetna ding ho a jong hi hung kithopi thei u ahi ti chu Eliyahu in. Chijeh a chu, ima jouse a hi panpina thum jiji ngai e ti chu. Torah sim ding hihen lang, weekday na che ding hihen lang, Sabbath nan chai a, Sabbath hung kichai a, weekday a hung lut diu hijongle, panpina thum jiji ngai e ti chu. Pinchas a kona hi jil ding tamtah, jildoh thei tamtah um intin. Aban le ama a kona jildoh thei kit khat chu ipi ham tile, Mesirut Nefesh. Mesirut Nefesh ti chu hinkho phal ngam a, hinkho phal ngam a kipedoh. Ama thanop louna a jong kipedoh jing, bol jing, jon jing, kalsong jing. Humpi bangin na kalsong in ti chu Rabbi Yehuda Nasi in. Jingkah kitho ding teng le humpi bangin kitho in ti chu. Humpi banga kitho ding. Jingkah chu na kitho pei lou man a kikhom a na che lou ding tin hilou. Hinge nang thanopna, ti chu nang thanopna jeh a nang nei mut nom, na tho ngap lou jeh a houin a na che lou chu ipi ham. Leshem Shamayim hita lou hi chu. Thil i bol teng jongle Mesirut Nefesh hi ding, Leshem Shamayim hi ding. Hiche chu, chuteng le chu hitabanga Mesirut Nefesh in bol uva, Leshem Shamayim dihtah dinga in bol teng le, Pinchas lhagao in jong hung kithopi jiu ahi ti chu. Nikhat jong, chapang khangdong tah khat hi, Arizal houin a ga kikhom ahile, Arizal hin jan a pi in ana ding e ti chu. Hiche chapang khangdong pa chu imacha hilou, Rav jong hilou pi chu. Ahivanga adin chu jan a neitah Arizal hi ana ding e ti chu, hiche pa jeh chun. Khonunga a student ten doh u, Rav, ipi jeh a hiche chapang avrek meimei imacha hilou pa dinga na din ham ati chu. Ipi jeh a ka din da ding o ti chu. Rabbi Pinchas ben Yair lhagao in an kilhonpi chu la, ipi dia ka din da ding ham ti chu. Tuni nikho a chu jingkah lam ham khat a chu hiche chapang pa chun, khangdong pa hin, mi aga huhdoh ahi ti chu, jail a um ho aga huhdoh ahi ti chu. Pidyon Shivuim na. Rabbi Pinchas ben Yair jong, i het u chu la. Shivuim. Ajinu naonu huhdoh dinga, jail a um ho aga huhdoh ahi chu. Mitzvah thupi tah aga bol. Hitabang ma chu, hiche mitzvah thupi tah tah na bol Rav ho. Amaho bol bol chu eihon jong i bol teng le, amaho lhagao in kithopina ahung pe jiu ahi ti chu. Hitabanga chu, Pinchas in Mesirut Nefesh tah a hinkho phal ngam a, Pathen lunglhaina ding abol banga chu. Eihon jong jingkah hung kitho teng u le, hinge, i mut nomna chu, i mu be tang, alarm that in lang, i mu be kit tang, nom a nom ei chu. Ti chu Mesirut Nefesh hilou ei chu. Alarm gin gin a na kitho a, Pathen ngailut jal le, Pathen lungset jal a na che teng le chun, hiche lhagao pa, Pinchas lhagao in jong, hung kithopi diu ahi ti chu. Tua chu, nang na nop teng le na bol ding. Na nop lou teng le na bol lou ding. Shiur jong na ngai nom le na ngai ding. Nang ngai nom lou teng le, na ngai lou ding. Ipi jeh a hichu chu ipi jeh a, leshem shamayim hita louvin, leshem atzmecha, nanga dinga na ngai ahi, tin ahi chu. Tun, topic ngaitah khat sunga lut utin. Bishchar Maaseh shel Pinchas zacha legimel matanot kehuna. Pinchas thilbol jal a, thilpha bol jal a, Pathen in atonsot, atonsotna Kohen te dingin matana thum akoidoh leuve ti chu. Pinchas jal a matana thum, gift thum amu lou chu. Atonsotna dinga Kohen te ding momo kikoidoh. Ngai leu chun. Bung 25, chang 12 toh chang 13 na kikah chu. Lachen emor hineni noten lo et briti shalom. Vehayta lo ulzar'o acharav berit kehuna olam. Akhang, akhang, atonsot, atonsot, asut, achilhah, achilhah jouse chunga kakitepna pa hi kapeh jing jeng ding ahi, ti chu. Kehunat olam, hiche chu, asun achilhah jouse chu Kohen hi diu, amaho chu matana apeh jing jeng diu tin ahi chu. Targum Yonatan ben Uziel in, ipi ti asei em. Ipi abol o, hiche Pinchas in, Kozbi toh Zimri atha jal a chu, Pathen kipah behseh a matana apeh, ipi matana ham. Atonsotna dinga Kohen te ding monga koidoh chu. Sa natha teng le, mihem ten kel hihen lang, bong hihen lang, ipi jongle itha teng leu, aban toh, zeroa, lechaim, vekeva. Zeroa, aban, aban le ane, aban, alei. Aban le athin ho, akal ho, ipi ipi ho. Hicho napeh diu ahi ti chu. Kohen te. Ipi jeh ham. Ipi jeh a hitabang chanvo chu kipe o. Aban jang thahat mangcha a Kozbi toh Zimri asutlih jeh a, ban amanchah jeh a chu, jeh a chu zeroa kipe ahi ti chu, aban kipe ahi ti chu. Ale, tun ve leu chun. Veyamot Pinchas, veyitpalel, veta'atzor hamagefa. Hiti chun Pinchas ahung taovin ahile, hiche magefa pa jong chu anga tai. Astop tai, atang den tai ti chu. Atang tai ti chu. Jeh a chu akam mangcha a Pathen koma Am Israel te dinga ataopeh jeh a chu. Pathen in atonsotna Kohen chilhah jouse chu, Kohen te ho jouse hi matana peh ding. Ipi matana ham, sa natha teng le aban toh, alei toh, athin, akal, akavet napeh ding. Ipi jeh a akavet. Ipi jeh a athin napeh ding. Ipi jeh ham itile, a-oihon laitah sut jeh ahi ti chu. Hoiya kijih am, bung 25, chang 8 na chu nave leu chun. Chijeh a chu hiche mitzvah thum ho sese hi. Sa itha teng leu, gan itha teng leu, hitabanga thil thum ho sese hi peh ding pa hi mitzvah thupi tah ahi ti chu. Ale, thusim khat naseipeh kit leveng, thusim tahtah. Hamalbim kitipa, amaho khanglai a hi Europe gam a hi gal ana um intin, gal thupi tah ana um intin. Hiche gal a dinga hi, hiche aumnau, Malbim te umna gam chu, agalmi teuvin, agalmi te hung hat cheh cheh toh, agalmi te hung lut mama diu hi phat na hi, thisan kisuna ahen lang, gal kikaptona ahen lang, ima jouse a hi, army ten toh, army toh, army kinotu chu, thisan hi tui lungin alung tai ti chu. Chuphat na hi achennau gam a mi ho hin, agam mite ho hin, Juda te nasan jong hi sepai a pang dingin, pasal tapou chu sepai a pang dingin akai tauve, anpui tauve, ala tauve ti chu. Chuphat na hi, Yehudi ijat, mi ijat ham khat hi. Hiche gal a kona gathi ding chu pamai kisa u. Athi leu hoiya thi ding ham kihe lou. Vadung lah a thi diu, gammang lah a galkon a che teng le, amun hetlou nau a thi diu, a condition imacha umlou. Athi leu athi hi jing, alung jong koiman adon lou ding, tia chu. Hichen geiya chu army na hiuvin tin, hung uvin tin, amo si mi ijat khat chu hung uvin tin, amalbim koma hin hung uve ti chu. Lungset tah in Rabbeinu, nei huhdoh uvin, hitabang thil phalou a kona hi nei huhdoh uvin, galmun a kache teng jongle, galmun a kathi louna ding uvin, nei huhdoh uvin, ipi ham khat nei lo uvin, tia ahung sei uva ahile, Malbim ipi asei em. Amar lehem haMalbim, tenu li zeroa lechayim vekeva. Pathen in Eliezer, Pinchas jeh a, Kohen te hi jat jat napeh diu ahi. Matana apeh ho thum cheng chu athum e ti chu Malbim in. Zeroa, keva, lechayim. Hicho cheng chu neipeh diu ahi ti chu. Khat ten hethem lou. Hicho chu aman hilchetpi e chu. Hilchetpi in ti ipi ti asei em, amarti zeroa, ipi jeh a banjang neipe uvin ati ham ti chu. Hitkavanti shelo le'avor aleichem yom. Nikhat jeng jong tefillin bei a hinkho naman lou diu. Tefillin vei lou nikho nanei mong mong got lou diu, niseh le tefillin navei got diu. Atina ahin tin, zeroa ati pa chun. Lechayim ati pa chun ipi aseina ham iti ahile, shelo tigalchu et lechaichem. Naneh u lai sese hi, ilei umna mun kah sese hi, ibing phe, ichik tina ahi chu lechayim chu. Kohen te lai sese kipe ahi chu, gancha. Hiche banga chu. Chulai sese hi, blade a nahit lou diu. Gilet atiu ham, ipi atiu ham, ahitna ho ne, mul hitna ho ho. Hicho ta mong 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 ma nahit lou diu, tina ahi chu. Athumna a keva ti chu. Keva chu ipi ham ti ahile, keva neipe uvin ati pa chu ipi aseina ham iti ahile, gancha a-om a kithol tapou naneh lou diu. Hiche mitzvah thum ho jouse hi isei ho, tefillin niseh a tefillin vei. Akhamul blade na vo lou. Gilit atiu ham hiche a vo lou. Machine a bou, avo jongle bah che bou toh machine ho a bou vo ho chu. Tua isei u mitzvah thum ho bol tabang chu ahi ti chu. Gancha jong tulai a-om a kithol tapou. Neh lou. Akiveng na. Hiche ho cheng mitzvah thum hi ibol jing tulai khang a ibol jing uva ahile, Pinchas matana ding chu ipeh jing jeng u ahi, tina ahi chu Kohen te matana ding pa chu. Veleu chun. Mesirut Nefesh Pinchas a kona jildoh thei chu Mesirut Nefesh toh ban le, Leshem Shamayim thil ibol teng le Leshem Shamayim Pathen ngailutna dihtah a bol ding ti chungchang thu a jong hi veleu chun. Vehayta lo ulzaro acharav, hiche Pinchas hi, vehayta lo ulzaro, asoh apah te ho jong ama nung anjui diu, Berit Kehunat Olam, atonsot, atonsot na ama nung anjui diu ahi ti chu. Rabbi Shlomo Kluger kiti pa khang a hi. Asei chu. Bizmano be'Europa haya heresh ruchani gadol. Akhang uva mite ho loi hi Pathen lama lhasam ahat tauve ti chu. Pathen ngailutna langa lhasam jing u. Hinge mi khat le ni mi atamjo hi Torah Shebe'al Peh master ngen hiu chu ahivanga Pathen dehna, Juda Torah dehna in apang uve ti chu. Hichen geiya chu, hinge Torah thu hetna u chu ahivanga chu, ipi ti u ham kihelou. Hichen geiya chu lhagao thu ana ngong ahi jing uve ti chu. Lhagao thu kiti langa hin, lhasam mama jing uve ti chu. Hetna vang chu hetna het jing u. Hitia chu thu um intin, haya maskil echad shenasha goya. Mi khat pa hi, hitabanga Torah he itiu. Torah Shebe'al Peh pa chu hesoh kei. Gentile ho toh hung kicheng tai ti chu, Gentile numei toh hung kicheng intin. Ahung kichen na hon chu, chanu khat anei hon tai ti chu. Chanu khat anei hon chu, alou theilou, halakha dungjuia, ipi dungjuia jong, achanu chu Gentile thengsel ahi chu. Hiche chu, chanu anei a hi, houin a ahungin, Aliyah Torah sim ding ahung kal nalai e ti chu, athum nalai e ti chu, Aliyah ahung kal kit. Aliyah ahung kalna a hi, achanu min anvo, achanu min anphut kit tai ti chu. Achanu min anphut kit ta. Ale, Tefillah kichai jou a, Kiddush Rabbah an lah kit ta chu. Sabbath ni hin tin, Kiddush Rabbah jingkah Kiddush Shacharit jou jou a ho Kiddush houin a aman den ding a ho aman lah in tin. Hita chu Kiddush mang ding an phun, Kiddush ho an lah ahile, alah uva mi khat pa, sokhet pa khat hi, sathat pa khat hi. Hiche pa hi alungthim anom thei tapoi ti chu. Akitim jou mong mong tapoi ti chu. Gentile numei toh kicheng. Chanu anei. Achanu Aliyah jong hung kal kit nalai. Amin jong phut kit nalai. Gentile thengselpi chu. Hitobang mi ho chu asei chu. Harav Shlomo Kluger in. אסור לו לבוא בקהל ואינו יכול להצטרף למניין. Hitobang mi kiti chu minyan a jong sim thei lou ahi ti chu. Minyan a jong sim phal lou ahi ti chu. עד שיפרוש ממנו או שיגרש אותה. Amanu chu, ajinu, Gentile ajinu chu, akikhenpi ding ham, adalhah mang hel ding ham, ahilou jongle, giur abol ding ham. Hiche chu bol lou ahile, hiche cheng chu bol lou ahile, Israel Assembly a hung lut thei lou ahi ti chu, hitobang mipa chu. Chijeh a chu, mi sokhet pa chu hung dingdoh in tin, sathat pa chu hung dingdoh in tin, an hou tai ti chu. An houset na hile, mipi atamjon jong hita chu houset nauva, ama pan jong sei ding helouvin ahung potdoh tai ti chu. Chuphat na hiche mipa chu Gentile nu toh kicheng pa chu, Rav Shlomo Kluger koma hi gache in tin complain agabol e chu. Hiti ti hin mi lah a eijumso in, hiti ti hin eihou e, hiti ti mipi lah a hiti ti hin eibol e, atin tin ahile, Rav Shlomo Kluger in jong lekha athot ahi ta chu, sokhet pa chu. Lekha athot in tin, alekha thotna a chu ipi ti ajih am. דע לך, ngai in, שאם אני הייתי במחזה הזה שאתה נוכחת, hitobanga Gentile nu toh kicheng pa, nan houset na pettah a chun kei ana um ing katin hileng. הייתי מנתק מעפר, nadinna mun, nadinna leiset chu kachop ding ahi ti chu. Ipi jeh ham, iti ahile hoiya kijih am, ipi jeh a hitobang chan geiya chu nakhut nakeng dinna mun leiset chu kachop leu jing ding ham, itile Pinchas ben Elazar. Lhagao chu ipi asei o Torah in, והייתה לו זרע לזרעו, akhang jouse, ama chilhah jousen, anung anjui diu, ברית כהונת עולם. Atonsot, atonsot na ama nung anjui diu. Chijeh a chu, מעשה פנחס, Pinchas in thil abol bang chet a nabol ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham tile hitobang chun bol lou hile chun, mipa in ipi asei ding ham. Kahiti vang koima imacha asei poi tia hi, angel nep ding, angel nep ahile midang te hon jong, ama pan mang bol a, koima ima sei lou, ati uva, midang ten jong aban anjop diu ahi ti chu. Chijeh a chu hitobanga, bizayon nabolpeh jeh a chu, hitobang. Goya toh kicheng ding, kichenna ding, kicheng thei ding mihem ho jong akham tang lou ahi ti chu. Hi parasha u hi ipi ipi kisei ham iti ahile. Hi parasha u hi bul lama hi ipi kisei ham. Gam kihop chungchang thu, amasa penpen a Pinchas chungchang thu kisei intin, Pinchas thu kisei jou jou a chu, abana hi Yerusha tile gam kihop chungchang thu hung kisei intin, achaina lama, i parasha achaina lama korban chungchang thu kisei intin. Ale, chulai hi ban le census lah chungchang thu neocha khat hung kimin phah jap intin i parasha u hi. Hiche Pinchas chungchang thu, Pinchas toh Zimri ho chungchang thu kichai chai a hi, Moshe Rabbeinu in athah beh a census asim kit intin. Hiche lah a chu veleu chun, census hung kisimna lah a chu, tuchung parasha, בני יששכר למשפחותם, ליישוב משפחה הישובי ti chu. Hayashuvi. Hiche Issachar kiti hi, amin spelling chu veleu chun, Issachar. Shin nivei kijom a amin um ahi chu. Amin hi Shin nivei kijom ahi chu. Issachar chu. Ahivanga tulaiya mi, tulaiya hi ipi ti kikou, Issachar khu, Issachar a bou kikou ta chu. Issachar, na. Issas kiti talou ahi chu. Issachar tia bou kikou ta, ipi jeh a tia chu kikou ta o. Ale tun, ipi jeh a Issachar, Sachar. Yes, Sachar a kona kiladoh a, cha chu ama hi Issachar tia kiminvo ahi ti chu. Yud, Shin, Shin, Chaf, Resh, hintin amin spelling chu na. Ale ni a hom khen tang, amin spelling chu. Yud toh Shin. Yud toh Shin jeh seh in ipi koudoh them, Yesh. A um e ti ahi chu. Yesh, abana Shin, Chaf, Resh in ipi koudoh them, Sachar, reward ti ahi chu. Chanvo. Ipi jeh a Issachar hung peng ham. Reuben in Dudaim pahcha. Zoldeai pahcha ti diham, ipi diham. Dudaim pahcha chu agamu a anu api. Hiche a, hiche Dudaim jal a hung peng chu koi ham itile Issachar hung hi chu. Yes, Sachar. Reward a um e, ti ahi chu. Yes, hiche a chu, Dudaim a kona hung peng ahi jeh a chu, Yes, Issachar tia kiminvo ahi ti chu. Ale tun, ipi ati le tununga hi ipi ta Issachar a bou ikou tam. Shin nivei pa ikou talou u, Shin khat pa a bou kikou ta chu, Issachar tia bou kikou ta. Ipi jeh ham tia ahile, Issachar hin, Egypt gam a chu cha khat ana nei intin, achapa chu Yov tia ana kou ahi chu. Yud Vav Bet. Yov tia ana kou, ana minvo intin. Yov hi ipi ham tia ahile, Egypt mite in. Egypt mite milim semthu min khat jong ahi ti chu, Yov chu. Ale chuphat na hi mi jouse in, totchat veina anei gam tau chu, Yov chu. Issachar chapa Yov, Egypt te Pathen min, Egypt te Pathen min pupa, ti hi min totchat veina pu asei u, asil lam ngen a asei u ta. Chuphat na hi Issachar hung intin, ani hit kavanti likdusha. Ken ama min kavo, kaphu ahi, athengtho langa kaphu ahi bou in, asil lam dinga kana phu ahipoi. Hichun geiya mihon asil lama nala diu ahitah le tin, kei kamin a Shin khat pa ladoh ing katin, ama pi tang katin, ama min a hap ing katin, atia, amin chu ipi hap ham. Yov ahi laipi chu, Yud Vav Bet bou ahi laipi chu, Shin ahap be pi ahi chu. Hoilai a chu hap be pi ham, anina a. Anina a hap be pi le ipi hung potdoh ham, Yeshuv hung potdoh ahi chu. Yud, Shin, Vav, Bet hung potdoh. Hichu tuchung parasha uva, Leyashuv ti chu. Bnei Issachar lemispechotam, Leyashuv mispacha hayeshuvi. Leyashuv ti chu. Koi ham Leyashuv chu, Issachar chapa, Yov ati pa chu. Hiche jeh a chu tu khang a hi, Issachar hi, Issachar tia bou kiminvo ahi chu. Tov, hichu census chungchang thu themkhat hung kiseina jeh a kahin sei hintin. Tun, gam kihop chungchang thu alut taleu hen. Gam kihop chang a, gam hung kihop phat na hi boina hung um intin. Ipi boina ham um chu, Tselofehad chate. Nungah, numei nga ho chungchang thu a chu boina hung um intin. Ale ipi ti tam. Bung 27, chang 1na a pat a chang 3 kikah a chu nasim leu chun. Vatikravna banot Tselofehad, avinu met bamidbar. Kapau chu banot chate, Tselofehad chate numei ho chu hung, numei nga ho chu hung uvin Mose koma hung kiphin tauve ti chu, complain hung bol tauve ti chu. Mi jouse gam nape in keiho gam neipe pouve. Ipi jeh ham. O, kapau hi vele chun kapa keiho pa hi midbar a thi ahi. Lhale gam a thi ahi bou e. Vehu lo haya betok ha'eda hano'adim al be'adat Korach. Korach nungjui ho lah a, thi ho lah a jao ahipoi, ama hi midbar a thi ahi. Ama chonset jeh a kithi ahi bou e. Ama personal reason a thi ahi bou e. Atipiu. Ale, Tia chu hung tau chu, Zelophehad chate mi nga ho chu hung uvin tin, koi koi hi va mi nga ho chu. Zelophehad chate mi nga ho chu. Mahla, Noah, Hagla, Milka, Tircha. Ale tun, Masechet Baba Batra a chu lut leu hen. Baba Batra, Kuf Yud Tet, Amud Bet na a chu. Achih dan u hung sei ve ti chu. Asei phat nei chu. Baba Batra in. Zelophehad chate chih dan, lhuh manchah dan u chu. Thuseina uva kona lhuh manchah dan u chu. Baba Batra Kuf Mem Aleph na a jong asei kit in tin, Kuf Mem Aleph, Daf Kuf Mem Aleph, Amud Aleph na a chu. Sheino maniach ben leroshо. Ipi ti sei ham, Baba Batra in, Baba Batra Daf Kuf Mem Aleph, Amud Aleph na a chu. Koitabang chapa neilou chu, ipi ti ham, Pathen lunglhaina changlou ahi ti chu. Pathen lunghanna bol ahi ti chu. Chapa naneilou ahile Pathen nasuh lunghang tin ahi chu. Ale tun. Kol mi shemet belo banim, Hakadosh Baruch Hu ko'es alav. Koitabang chapa neilou a thi ho hi, achung uva Pathen alunghang ji e ti chu. Ale tun ngai leu chun. Ipi ti ta Moshe Rabbeinu koma Zelophehad chate numei nga ho ahung uva chu. Moshe Rabbeinu in jong Pathen kihoupi a, Pakai, hiti ti hin, hiche Zelophehad chate numei ho ahung uvin. Nei le gou hi, nei le gou chu, mipa nei le gou chu kon achan ding ham, chapan achan ding kiti, amaho la chapa neilou ahiuvin. Ipi ti ding ham tia Pathen adoh ahile. Slikha ngaidam. Pen ati chu, agam diu pen ati chu. Chapa dalhah lou ahile, achanu ten ape ding ahi jing e ati chu. Okay. Tov. כבר תמנו מפרשים, מה יעשה מי שלא נולדו ילדים? Ale, chapa neilou ho chu ipi lo ding ta o. Mi khat chun, Pathen chun, mi khat in chapa neilou a, athi ahile, Pathen lunghanna abol doh e ati ta chu. Achuti ahile, chapa kanei ding le chanu kanei ding chu, kanei lou ding chu, kei khut a kingam hi o, kei Pathen kahi beh o. Pathen in eipeh le, kei a, eipeh le, eipeh hin, eipeh lou ahile, kei thu lou pi a. Ale Pathen in chapa eipe tapoi. Ale numei seh seh eipe tai. Pathen lunghang ding cha chu. Ipi jeh o. Chanu seh seh kanei ding jong Pathen thilgon. Chapa seh seh kanei ding jong Pathen thilgon ngen chu la. Ima jouse Pathen thilgon ngen, kei gon khatcha umlou, nang gon imacha umlou, eiho gon imacha umlou. Tun, eiho thilgon imacha umlou, nang imacha nagon umlou. Leiset chunga chapa nanei ding hihen lang, chanu seh seh nanei ding hihen lang, chapa seh seh nanei ding hihen lang, ima jouse Pathen thilgon ngen ahi chu. Pathen in ipen masanga patna ihinkho lhungkei ding agontoh sangin ahi ti ta. Ale chapa kanei lou a ati ahile, Baba Batra in asei banga chu, chapa neilou a mi khat chu athi ahile Pathen lunghanna ahi ti chu. Ale, are? Achuti ahile Pathen lunghanna ahi ta ahile. Zelophehad chate numei nga ho chu hung uva ahile, Moshe Rabbeinu Pathen kihoupi ahile Pathen in, chapa neilou a chanu seh seh anei le pen ati kit ahi chu. Pathen lunghanna ahile ipi jeh a pe kit o. Ngai tavang. Baba Batra in continue abol intin asei chu. Ipi aseina ham iti ahile, יש לו בן, אבל הוא לא מחנך אותו בדרך התורה. Mi khat chun chapa aneina chu. Chapa anei chu physical chapa kiseina hi poi ti chu. Ipi kiseina ham iti ahile, hinge mi khat chun chapa anei, ahivang a chapa chu Torah toh kitoh a akhoukhah lou. Torah thu a akhoukhah lou. Torah sima asol lou. Talmud Torah sima asol lou. Achapa chu ama hinhin a ahinsah. Itobanga hing ham, pangkis tah a hing. הוא לא מניח אותו ליורשו בדרך תורה, על אף כזה, הקדוש ברוך הוא כועס. Hitabang chapa nei ho chu, achapa Torah lama puilou a chu Pathen in, chapa neilou tobang akoi a, achunga lunghang ahi ati chu. Mipa chunga chu. Chuti ahile physical cha meimei kiseina hilou ahi chu. Nachapa chu, pasal kiti chu chayav, Torah sim dinga chayav hi a. Torah lampi a napuilou ahile, pasal hilou tobang tin ahi chu. Chea chu lunghang ahi ati chu. Chulou khat hi veleu chun. Midbar generation, Egypt a pat a hung potdoh mipi ho jouse lah a dinga ama seh seh hi ahi chu. Chapa neilou, chanu seh seh nei chu. Adang jousen Egypt a pat a hung potdoh tapou mipi jouse mi takip chu chapa nei ngen ahiuve ti chu. Aban kit jongle, Dor HaMidbar. Egypt a kona hung potdoh tapoupou, hung potdoh ho jouse chu thichai u chu nale. Ahivanga Midbar sunga, lhaleh gama khangthah ho, generation thah ho jong chu, pasal neilou umpouve ti chu, pasal nei ngen ngen ahiuve ti chu. Tun. Chulou khat chanu te ho loi chu hung uvin tin. Avinu met bamidbar. Ale, chulou khat chate in, kapa uvin pasal aneilou, chapa aneilou. Chapa aneilou jeh a chu, chanu ngen ahi jeh a chu, Moshe Rabbeinu in gam ahoppi lou. Hung uva, gam thumna ding jeh a, gam dei jeh a, Moshe Rabbeinu koma hung uva, chulou khat numei, chate numei ho loi chu. Ven, kapa u hi midbar a thi ahi, ahung ti u chu. Gam kihopna a, gam nathum nom ahile napa thi chungchang thu ipi jeh a nahung sei o. Ipi kijop man aum ham. Chulou khat midbar a athi toh. Gam kihopna chungchang thu a chu. Ipi ti dan ham, iti ahile ngai leu chun. Sheken Tzelofchad Mekoshes Etzim Haya. Kemvuar beGemara, Gemara Masechet Shabbat, Daf Tzadi Vav Amud Bet na a chu. Chulou khat in, midbar gam a chu, Shabbat ni a thing achom ahi ti chu. Hiche thing achom jeh a chu thi ahi ti chu. Thing achom chu min amu uva, warning apeh uva, angailou jeh a, asel u. Ipi jeh a ti chu abol o, chulou khat in. Ajeh chu ipi jeh ham iti ahile, hiche khang mite ho loi chun. Min Shamua Kazot, athu jah dan dungjui uva chu, Sherak be'Eretz Israel, Chayav Lishmor Shabbat, Eretz Israel gam ilut teng leu bou, Shabbat jui ding tia hi halakha ana jah u chu. Ipi athu chenga ipi ti kisei o. Shabbat nit ding chungchang thu a chu. Lo tivaru esh bechol moshvotechem bayom Shabbat. Nakhu nachennau gam jouse a mei nati lou diu ti thucheng kiseina a chu bechol moshvotechem. Moshvotechem chu ipi ham, Yishuv, Yishuv chu ipi ham, chenna. Khopi, nakhu uva, tin ahi chu. Hitia chu a Rabbanim ho tile, a Erev Rav ho chun. Erev Rav ho chun ipi ana sei uvam, mipi te ho chu ipi ti influence ana bol uvam. Sherak bemoshvotechem. Khopi a i um teng leu bou jui ding ahi bou e, tin Bible a kijih e tiu chu. Ti chu ipi aseina ham, khopi chu ipi ham, Eretz Israel lhun teng leu bou. Tua midbar a um nalai ihiuvin, midbar a chu Shabbat palkeh phal ahi, ana tiu chu. Erev Rav te ho loi. Hitia chu ana hil u. Hitia chu influence ana bol jeh uva chu Tzelofchad hung in tin. Midbar a ding bou ahipoi. Hiche mitzvah Shabbat nit ding, Shabbat jui ding pa hi. Midbar gam a ding, Israel gam a ding bou ahipoi. Midbar gam a jong bol ding ahi. Ajeh chu midbar gam a jong najui lou uva ahile, hichen geiya hi khamur ahi ti hetna dinga chu, amuna ding uva ahung bol ahi ti chu. Tia chu, thing chu ahung chom in tin, thing chu ahung chom phat na chu, min warning apeh uva, ngailou chu va chu thi ahi ti chu. Chua chu Erev Rav ten asei dan dungjui uva chu vele chun. Shabbat palkeh phal e ana tiu ahi chu midbar a chun na. Lhaleh gam a chu Sabbath palkeh phal ana tiu. Ale tua chalou khat cha ti ho loi in. Keiho pa chu, ka pau chu, mitbar a thi ahi, ti pa chun, ti ahung sei pau chun, ipi ahi, ipi chu ahung hin nom ham, ipi chu ahung sei nom nau ham, iti ahile ka pau vin ve tang. Kiddush Hashem, Pathen min phatna ding le, Kiddush Shabbat, Shabbat apoimo dan hetna dinga, hitia thing achom, hiche thing chom jeh a chu thi lo. Athi lo phat na, mitbar a miten jong, o, mitbar a jong ijui lou le hichan gei hi kisuh thei ahi, ti ahin het uva, hiche a pat a miten Shabbat jana ahin nei u ahi. Ti seinom jeh a chu, ka pau chu mitbar a thi ahi, ati uve chu. Korach nungjuite thi banga thi ahipoi. Tia hung sei u. Ale tun, כי בחטאו מת, מחלל שבת גמור היה. מתי מחלל שבת מתחייב על חילול שבת? Itobang, koitobang ho, koitobang ho, Shabbat palkeh ho chu, Shabbat palkeh dihtah tia kiminvo am, ti ahile, במלאכה צריכה לגופה, mihem in itahsa ngaichatna dinga, itahsa ngaicha dinga Shabbat palkeh ho chu. כגון שמכוסס עצים, כדי להשתמש בהם. Na ngaichat, thing na ngaichat, thing na ngaichat jeh a, thing na gachom pa ho chu. Hiche chu מחלל שבת momo, Shabbat palkeh momo kila. Ahivanga, Tzelafchad chu ipi ham, thing angaichat nam? Thing chu ipi ding ham? Bu hon ngailou pi a, amo dinga. Ipi ngailou pi a, mana ready made aneh u chu la. Ipi jeh a gachom ham, angaichat jeh a chom hilou. A halakha in asei chu Shabbat ni a thil, koitobang chu Shabbat palkeh mong mong kiti am, itobang dinmun ho chu palkeh mong mong kiti am tile, ngaichat jeh a, tahsa ngaichat jeh a chom pa chu, gabol pa chu, jo palkeh kiti. Ahivanga thing chom nung chu, na ngaichatna, tui omna ding, me hunna ding, bu hunna dinga, na ngaichat jeh a na gachom ahile, Shabbat palkeh mong mong nahi ahi chu. Ale, tua chu Tzelafchad chungchang thu a chu, angaichat mong mong hilou ahi chu man. לשם שמים ding mong mong. Mipite, mipi ho in, Shabbat ngailu lou ho loi in, aging lou ho loi in, mitbar a dinga, lhaleh gam a dinga, Shabbat palkeh mutar ahi, tia lunggel gel ho dinga chu, ahung chom ahi ti chu. Ale tun. מה קשור על מחלוקת קורח? עוד אמרו בנות צלופחד, הוא לא היה בתוך העדה הנודעה על בעדת קורח. Ale tun. Ahap be kit u chu. Ama hi Korach nungjui ho, Korach influence ho lah a jao jong ahipoi ati kit tau chu. Ipi a kijop man um kit tau. Agam dei nau, agam thum nau thucheng toh. Gam thum dinga ahung u toh. Korach nungjui ahipoi, ti asei u chu. Ipi kijop man um ham ti chu. Ale hoiten ngai leu chun tun. Rabbi Heschel kiti pa in alekhabu, Chanukat HaTorah kiti lekhabu a chu ipi ti asei am. Masechet Sanhedrin a kona aladoh intin, Masechet Sanhedrin, Kuf Yud, Amud Aleph na a chu. Moshe Rabbeinu, Korach toh Moshe Rabbeinu in, ban le Ashla HaKadosh in jong asei intin. Moshe Rabbeinu chu Korach in ajona dinga ipi abol am, thusim aphu thu e ti chu. Thusim aphu thu in hiche thusim chu, hiche thusim chu anungjui ho seipeh a kona chu influence abol a, hichan geiya chu Moshe kitah lhah lhahna dinga hi thusim aphu thu ahi ti chu. Hiche Moshe adeh chu, Korach in Moshe adeh chu ipi jeh ham? Aharon Aharon joh chu Kohen Gadol a atun jeh uva chu, Parashat Korach a chu isei, ana kisei ta. Hiche a chu, Ashla HaKadosh in jong asei, ban le Masechet Sanhedrin, Kuf Yud, Daf Kuf Yud, Amud Aleph na chu. Akijih lou hile, tahsan umlou hile, hiche thusim phu pa hi vele chun. Ipi ti phu am? Korach in, Moshe Rabbeinu hi kajinu toh ajong e ati chu. Kajinu toh ajong e ati. Ban le Korach nungjuite ho jouse in jong, ajite ho hi, Moshe toh ginmo soh keiu. Iti dan a o, akidang akidang e chu sim le chun, Masechet Sanhedrin a chu. Aginmo uvin tin, Moshe Rabbeinu toh aginmo soh keiu ajite ho chu. Hitia chu Moshe Rabbeinu adeh u chu. Ipi jeh a tia chu bol o. Aban kit le, ipi jeh a Tzelofchad chate ho loi in, gam athum nom jeh uva, gam achan nom jeh uva hung uva, kapau hi chapa neilou ahin, ama hi Midbar a thi ahin, ama hi Korach nungjui ho lah a jao ahipoi, ti ahung sei u chu. Ipi akijop manna um o, gam thumna ding toh kisai a chu, Korach nungjui ahipoi ti chu ipi akijop manna um ham, ipi akasurna ham. Aki relationship na um mong mong o. Iti dan a chu chu asei u ham, iti ahile, tia chu mi sa, ngai tavem, injo langa isei Masechet Baba Batra in. Tzelofchad chanu te ho loi chih dan ti chu. Hiche a kona chu jildoh thei ipi ham iti ahile Korach in, Moshe Rabbeinu hi kajinu toh ajong e tia asei u, ipi jeh a ajonsah u ham, ipi jeh a ajite ho chu, Moshe Rabbeinu toh aginmo u ham iti ahile, mi khat chun ajinu aginmo a ahile, ipi abol ding ham, Kohen Gadol koma ampui ding, Kohen Gadol in Pathen min ajih a, sota tui adonsah ding. Ajong lou ahiuva ahile, numei te ho chu. Ana jon lou a, ana thinsel uva ahile, chapa neilou ahi a le chapa nei ding ahi chu. Neta, Tzelofchad chanu te ho loi in, Korach nungjui ahipoi ti aseina jeh u chu ipi jeh ham. Vetang, kapa hi chapa neilou ahin. Chapa nei nom henlang hile, Korach nungjui te ho tabanga chu lunggel agel a, hitabang idea sunga chu lutna, nang toh nan ginmo ding ajinu. Kanu la mithengtho set hi, nge sota tui adon teng le alou theilou Pathen in Torah a asei banga. Chapa neilou jong chapa anei ding. Naobu neilou jong naobu anei ding sota tui don ho chu. Ana chonset lou uva ahile. Ati banga chu, chutile sotna chapa anei ding tai ti chu kapan. Ahivang hitabang chu abol lou hen heta. Veleu chun, ipi jeh a Korach in, hitia chu abol ham, hitia chu ajinu te ho chu, Moshe Rabbeinu toh ginmona, ti idea pa chu, ideology pa chu, propaganda chu agon ham iti ahile, Aharon themgao hina adeichat jeh ahi ti chu. Asei in tin mipi te ho koma. Vetavang. Moshe Rabbeinu hi kajinu toh jong in tin. Ipi jeh a kei Kohen Gadol a eitun lou, ipi jeh a Aharon atun ham, nahet nom uvam. Naseipeh uvinge ti chu. Ajeh chu ipi ham tile kajinu toh ajon jeh a chu, asopipa Aharon hi Kohen Gadol a atun. Ken kajinu kaginmo tah chu, kajinu kaginmo ahile sota tui donsah dinga, koi koma kapui ding o, Kohen Gadol koma kapui ding. Kohen Gadol in sota tui adonsah ding, sunga chu atui a chu ipi ajih ding o, ipi kijih ding o, lekha chu, koi jih ding o ti chu, Kohen Gadol pa jih ding. Ale, Moshe Rabbeinu kajinu jong ta. Ajon tah jeh a chu aman Aharon asopipa Kohen Gadol a anganse ta. Tua hi sota donsah dinga kajinu kapui ding, vetang kapui chu. Aharon in Parashat a chu ipi ajih diu, Parashat Sota, alekha a chu Parashat Sota jih talou in, Parashat Haman, mana chungchang thu joh ajih ding tai, a parasha akhel ding, athucheng akhel ding. Athucheng akhel le ba ipi ba chi ding la, ipi ti ba function ding la. Ipi ti function mong mong tin natiu ham. Ajonna akilan louna ding, akilan louna teitei dinga, asopipa athujo pen, Kohen Gadol a pansah a, Korach in ajinu sota tui donsah ding anpui tengle, alekha a chu, Pathen min joh najih lou dingin, Parashat Sota najih lou dingin tin, Parashat Haman joh, Mana chungchang thu joh najih ding ahi, tia ahil themsa ahi chu la. Hitobang tui chu idon le ba iti function mong mong diu ati chu. Hitia chu pang ahi ati chu. Dehlhahna teitei dinga chu. Langkhat kit a na. Masechet Sanhedrin a chu. Ti chu hin tin Tzelafchad chate ho la hung panna chu. Tun, Tzelafchad, Tzelafchad hung penkon chungchang thu, Tzelafchad lhagao penkon chungchang thu neokhat seitin, chaina dingin. Ale tun, Midat Chasidut jui ding kiti hi. Halakha la dunga jong khu, halakha strict deu ang kisei ho. Hiche hi Midat Chasidut te ahi, ti ho na. Halakha in example a Midat Chasidut chu itobang ho ham, strict tah a halakha, strict tah a jui pa chu. Jep hoi pa, suh hoi pa chu. Hinge, example an seipeh le veng, khosung chu Eruv um ahi chu. Eruv umna khosunga chu Siddur bu ho choi le thei, mukche hilou tapou thil chu choi le le thei chu. Eruv umna khopi a chu. Ahivanga Chasidut te in, Chasidut, Midot Chasidut te in ipi bol uvam. Eruv umna mun hi jing jongle, imacha achoi lou jing u chu. Chen gei chu halakha ajep hoi u. Ahoi lam dihset na ajui jiji u. Hichu Midot Chasidut kiti in tin. Midot Chasidut jui ahoi dan, aphatchom dan chu. Ngai leu chun. Tuchung parasha uva, bung 26, chang 33 na a chu. Tzelafchad in chapa anei poi ti chu na. Gemara Masechet Daf Kuf Nun Amud Bet na a chu. Mevi ma'ase bechasid echad. Chassidik khat thusim khat ahin sei ti chu. Chassidik khat thusim asei in tin, hiche Chassidik pa hin julei abol. Julei abol in, grape lei abol in tin, hiche grape lei na a hi, nikhat Sabbath ni a hi, ahun a hi gavah ahi ti chu. Alou lai a gavah ahile, alou lai a tiul gabol le gakihui lha. Agavah ahile, fencing khat hi. Fencing khat hi ana hom e ti chu, itep ham khat hi fencing hi hom in tin, alunggel a hi. Hiche fencing hi jing nikho mama, Friday, Sunday ni mama le hiche fencing hi kaget bing lou ahile, sial te ho loi hung lut diu ni, sial te ho loi gancha ho lut uva, ka grape ga jouse aneh chai tei diu ahi, ati in tin, lunggel gel e chu Sabbath, Friday, Sabbath kichai lang, Monday, Sunday lang le, pal hoi tah a sem ding hi. Alunggel a hung um e chu. Tua chu ama lam a hung kigel tha, hung kithah gel kit in tin. Chashavti machshavot chol boyom Shabbat. Ipi ati le hitabanga nikho dang lunggel hi kagel ham Sabbath ni nikho a. Alunggel a hung um e chu. Ajeh chu ipi ham ti pe vele chun. Pasuk nga ipi sei ham, vedaber daber, velo yihye diburcha shel bashabat, ki diburcha shel chol. Nikho danga napao ngai banga, Sabbath nia napao lou ding, nikho danga nathil bol ngai banga nabol lou ding ti chu. Ale, cha chu ama nahet lou kha chu, midot chasidut nei dan chu na, strict lang panga achi dan dan chu. Halakha nasei chu ipi asei o, lunggel pa asei kha lou pi chu. Hirhur. Lunggel a gel meimei nabol ding hilou khat. Nagel meimei chu mutar hi a. Dibur pa bou chu, seidoh pa, gahoulim pa, vang chu asur e chu. Masechet Shabbat Kuf Yud Gimel Amud Bet na chu, veleu chun. Hitabang chu asur. Seidoh pa bou asur, gel pa mutar ati chu. Hitabanga chu amapa nung kigel in tin. Hitabanga lunggel, Shabbat nia hitabang lunggel kanei. Shabbat nia kagel lunggel ahi jeh chun, ati a, tonsot, tonsot hiche fencing hi gen taponge, ati e, ati e chu, tia chu kiha asil leu e chu. Atonsot, tonsot a kagel lou ding tai. Shabbat nia kana gel kha ahi ta jeh in, iti lai hijongle hiche fencing kagel lou ding tai. Ale tin, hitia chu lunggel ale gel in tin. Ahile, tia chu potdoh ta, potdoh jou chomkhat jou hi Pathen in, Chalav kiti, chalav kiti lingdai, alingnei, aban le, aphung chu ivet na hile la thing tabang chu itho, ahivanga tula keh hi. Chuchu akehsah in, chulai fencing ahomna mun chu akehsah in, Pathen in miracle akehsah in, ahuhbing tai ti chu. Hiche chalav hi ga, aga jong um intin, aga hi aman, aman tam ahi ti chu. Hiche, Pathen hitabang miracle abolpeh chu, hiche insung mite ho loi chun hiche chalav jal jong chun kum sot tahpi aneo ve, hiche jal jong chun sot tahpi ahaosat lou ve ti chu. Harama mipa Noah in, ipi ti asei ham iti ahile, כי אותו חסיד היה גלגול של צלופחד. Hiche חסיד isei pau chu, Tselofehad lhagao peng kon ahi ti chu. Harama mipa Noah in. Village ni ajeh chu ipi ham ti ahile, ama in, לשם שמים, Pathen min hoina ding le Pathen min suhthengthouna dinga, mihem te ho le Am Israel te ho loi in Midbar gam a, Sabbath ahin jabolna thei ding u dei jeh a ama in, חילול שבת aga bol chu. Tselofehad in. A חילול שבת, Sabbath apalkeh chu, ama ding jeh a apalkeh hilou in, Am Israel ten Sabbath aloupi dan, Sabbath akhamor dan, pa ana hetdoh theina ding jeh uva aga bol hintin. Chea chu hung peng kon ahi ti chu. Hung peng kon ahile, Sabbath jabolna neitah mi חסיד a hung peng kon ahi ti chu. Ahile tun, Rabbi Yossi thusim neokhat sei utin. Gemara Masechet Shabbat, Daf Kuf Yud Chet, Amud Bet na a chu, Rabbi Yossi kitipa, chapa nga ho chungchang thu kisei intin, Rabbi Yossi in, chapa nga anei intin, achapa ho chu, Rabbi Ismael, Rabbi Elazar, Rabbi Khalafta, Rabbi Avtilash, Rabbi Menachem. Rabbi thupi tahtah mi nga anei chu, Rabbi Yossi in. Chapa nga, chapa nga anei, chapa nga anei intin. Ahile hiche hi veleu chun, Tselofehad in chanu nga anei chu. Harama mipa Noah in asei chu. Masechet Shabbat a Rabbi Yossi in chapa nga anei ho chu koi hiuvem ati ahile Harama mipa Noah in Tselofehad chate numei nga ho hung peng kon ahiuve ati chu. Rabbi Yossi chapa mi nga ho chu na, Rabbi thupi tahtah mi nga ho chu Tselofehad chanu mei nga ho hung peng kon ahiuve ati chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, amaho loi hi Tselofehad chanu nga ho hi athi nung uva, Pathen koma van gam a kal uva hi Pathen koma kiphin uve ti chu. Parashat a chu, Parasha jouse hi na pi ka dam lai u chun gam chungchang thu, gam kihopna chungchang thu a ka min u na jaosah uvin, nge gam ka chan lo tauve. Numei kahi jing vang uvin gam chan lona ka nei tauve. אבל לא זכינו ללמוד תורה הקדושה. Hinla, Torah jilna chance kana nei pouvin, Torah jilna mitzvah pa kana chang pouve, hitabang chanvo chu ka chang pouve, ka nei pouve. Tia kiphin jeh uva chu Pathen in apen konsah ani ve chun, ani apen konsah a, Rabbi Yossi chapa nga ho a chu hung peng kon ahiuve ti chu. Hung peng kon uva Talmid Chacham, Rabbi thupi tahtah hung hiuve ti chu. Hichan chun ngah phat utin, tuchung parasha isei u. I parasha iseidoh ho jal in Pathen in phatthei boh piu hen lang. Dammo ho jouse hung damna ding hihen lang. Chukit jongle, lhagao lama, tahsa lama hihen lang, lhagao lama hijongle, idammona ho jouse Pathen in eidamsah u hen lang. Tua parasha isei u Pinchas ho bang chun, Mesirut Nefesh dihtah ibol theina ding uvin Pathen in kithopina eipeu hen lang. Banle Pathen in jong Pinchas lhagao eihung kithopi ding uvin eisolpeh jing hen lang. Banle, Leshem Shamayim ithilbolna jouse uva Pathen ginna dihtah na itoh theina ding le, Torah ijil teng u jongle Pathen ginna dihtah Torah ijil theina ding uvin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.